Axir, a monsieur le maire. Azul fell-ak. Tzemreḍ ad ṣṣayeḥ ɣef lmir-agi ixedmen akka, acu twalaḍ? Leqdic iqedcen, yeḥrez Rebbi. Ma yella kra ad d-tiniḍ? Oui, une autre fois d-iniɣ, donc aseggas ameggaz, yennayer amerbuḥ, yennayer ad d-ittawi lxir d lehna, ncallah. Kul aseggas ad d-ittawi lxir d lehna. Donc, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i comité de village et l'association des femmes i d-iheggan leqdic-agi-nni, en collaboration bien sûr avec le comité de village. Kra n wanda llant tlawin, yal taswiɛt ideg tilawin ad d-kkrent ar leqdic, donc ad bujint tlufa. Imi tilawin-nneɣ, même deg yexxamen-nneɣ, d nutenti i ɣ-iṣṣren, d nutenti i ɣ-iqeddcen, d nutenti i d-izeddmen, d nutenti i ɣ-ixeddmen kulci. Donc ma ɛeddant-d ar leqdic-nneɣ, ad ɣ-ɛiwnent di leqdic. Même tameslayt-agi nhedder, même tameslayt-agi nutenti, qqaren-as la langue maternelle, parce que tameslayt-agi newwi-tt-id di tyemmat. Awal amenzu ad d-tiniḍ i yemma-k, d yemma-k ad k-t-isḥefḍen, d yemma-k i ma ad t-id-teqqareḍ. Donc, nnefṣ ameqqran d ajgu alemmas di leqdic, di tmeddurt-nneɣ nekkni s Leqbayel, xaṭer ahat anda nniḍen mačči am nekkni, nekkni tameṭṭut d afud-nneɣ, d afud-nneɣ. Donc, ma tɛedda tmeṭṭut ar leqdic, ilaq ad tettɛiwen s yergazen, ad tbeddem ɣer-s. Les activités-nsen, ilaq ad tt-finansiyem, s yirden, ilaq ad sen-txemmsem une excursion, il faut les encourager, akka i s-nxeddem i tlawin i taddart-iw nekkini, anda lliɣ d ccaf, donc arma d ccehr-agi, 5 snin ay lliɣ d ccaf n taddart, imi d tlawin i d-ufiɣ ɣer tama-w. Qqareɣ ara, ur d-kkateɣ ara, ur d-qqareɣ ara ulac irgazen, taluft n wergaz ixeddem-itt wergaz, mi nnefṣ ameqqran d tameṭṭut, surtout di tezdeg, imi ad d-nemmeslay ɣef tezdeg, donc le compostage, ad nettoyer iberdan, donc le tri-agi merra, ayen yeɛnan tezdeg n twennaḍt, d tameṭṭut, d taluft n tmeṭṭut déjà. Ama d afras n tmeqbert, deg wasmi fersent di taddart-iw déjà, deg wasmi d tameṭṭut i ifersen timeqbert, melmi tewweḍ ad d-tiniḍ anda tɛeddaḍ ad teččeḍ, ad teqqimeḍ, tzemreḍ ad teččeḍ di lqaɛa. Donc, ijerfan, nettoyage ijerfan, leḥcic tuga di lweqt-nni, débroussaillement, xeddment un débroussaillement efficace. Nekni ur t-nxeddem ara akkenni. Nutenti i ixeddmen kullec. Nutenti i ixeddmen kullec, i yessizdigen zdat yexxamen, donc ma tbeddem ɣer-sent, ad sent-tefkem afud. Yal taddart banent-d. Ayen d-nniɣ i taddart At Ṣaleḥ, il est valable i taddart-iw, il est valable dans tous les villages-nneɣ. Ahat tuddar n tɣiwant n Buzgan nesɛa l'avance par rapport ar tuddar anda nniḍen. Kul yiwen d leɛwayed-is, nekkni d tagi d lɛada-nneɣ. Yeɛni tameṭṭut-nneɣ am urgaz. Nettserriḥ-as, tqeddec, tetteffeɣ, tettuɣal. Keččini aql-ak président de l'APC, ayen yeɛnan akk d leqdicat akk merra, est-ce que tefkam tazmert, neɣ yella wamek i yesɛa tɛiwnem tuddar? Nekni yesɛa nɛiwen tuddar d ayen i ɣ-d-fkan kan. Parce que taɣiwant n Buzgan, nekni d taɣiwant tigellilt. Mačči d taɣiwant i d-yettekksen aṭas de prélèvements-ines, ur tezmireḍ ad tekkseḍ, yella lqanun. Donc, tesɛiḍ le droit ad tekkseḍ nnig 10% du budget communal. Axaṭer tadrimt-agi, txaṣṣ i tuddar tikwal aṭas. Tuddar uḥwaǧent akk, yerna d lḥeqq-nsent ad iḥwiǧent. Seulement, ttɛziya-agi tusa-d si leḥkem-agi-nneɣ. Leḥkem-agi d win nettnaɣ akka bac ad iruḥ, xaṭer stehzan deg-neɣ, mačči kan stehzan, la Kabylie rẓan-tt complètement. Par rapport aux engagements politiques-nneɣ nekkni, rẓan-aɣ, nekkni nugi-ten, nutni kkaten amek ara ɣ-rẓen. Déjà ciṭuḥ-nni n yidrimen i ɣ-d-ttaken, xeddmen-aɣ-d iɛekkuren amek ur ten-nettṣerrif ara. Ils vont te retarder. Très bien, ils vont nous retarder. Tura ncallah ayagi akk ad ikkes, yuɣal umeslay i ugdud. Ma yuɣal umeslay i ugdud ad tgerrez. Ad tgerrez. Ncallah aql-aɣ d imenɣi kul ass, yal ass d imenɣi. Ncallah. Deg wasmi tfa lgirra, ila Leqbayel, surtout Leqbayel-nneɣ, ala ttnaɣen, ad sen-qqaren kunwi d imkerḍen, atan ibeggen-iten-id Rebbi, twalam d acu i wwin. Imi akkin yiwen deg wwiɣ 3000 imelyaren, wa yewwi 4000 imelyaren, d ayen ur ikeččem ara même pas di leɛqel n bunadem, 4000 imelyaren d ayen i s ara xedmen tamurt n Lezzayer, ɛamayen tlata. I s ara xedmen les plans de développement i tuddar, i tɣiwanin i yellan di lexṣaṣ. D acu kan i d ugur ameqqran, tlaq-aɣ tdukli. Xaṭer ma ad izdi Rebbi lxawa-nneɣ, ad izdi Rebbi tagmat-nneɣ. Ad nfak nnifaq d nnat-agi yellan akka gar-aneɣ. Nniɣ-ak ilaq ad nqebbel tiktiwin n way gar-aneɣ, mkul yiwen yesɛa le droit ad yefk tikti-s. Tu as le droit de critiquer, tu as le droit de demander leḥsab di tuddar, d aya il faut positiver. Lgirra-nni, asmi tekker lgirra, ur ffiɣen ara merra ccɛeb akk, ur yeffiɣ ara ɣer udrar. Mkul taddart ad tafeḍ ffɣen 20, 30, 40, 50, 60. Mais mačči d ayen i tesɛa la population taddart-nni. Lgirra, ay semḥeɣ, ulac lgirra zeddigen. Lgirra daymen temsex. Jamais, il n'existe pas la guerre qui est propre. Yella deg-s, yemmut deg-s yir argaz, yemmut deg-s urgaz lɛali, nezmer ad d-nini ulac tamtilt-nsen ass-agi. Alors, les guerres, ils sont pas propres. D acu? Imi tadukli i s-id-nerbeḥ. Xedmen akk, ccɛeb akk yexdem, afus deg ufus. Ma d leɣḍar-agi i neqqar akka, ulac tin zeddigen. La transparence. La transparence. La vraie transparence, c'est de dire la vérité. Point. Ah, bien sûr. Il y a que le jeune, le petit, le grand, il doit connaître sa situation. Bien sûr. Voilà. La transparence di tuddar-nneɣ, cukkeɣ tella. Yal lkumiti iɛeddan, gar cwiṭ d waṭas, qeddcen, ttaken-d leḥsab. Ahat ama leḥkem-agi ixeddem akkagi. Ayen i nxeddem nekkni, c'est un exemple di tuddar-nneɣ. Donc, ilaq ad nettemyerfad. Mačči ad nettemyerẓa, tuddar-nneɣ akka i tt-id-nufa, akka ad tkemmel. Ncallah, ad tkemmel s lbénévolat. Ncallah, ad nettemɛawan. Win ihelken ad t-nɛiwen, win yeɣlin ad t-nerfed, win yesɛan ad s-nini ad ɣ-d-tefkeḍ, ad ɣ-iɛiwen, f wawal lɛali. Sɛun fkan-d, ɛawnen mliḥ. Nwala, njerreb taqcict-nni-nwen dagi, asmi d-décidin dagi ad xedmen tableau, nnan-d ilaq ad d-nejmeɛ 4 imelyaren u 800, newwet nennuɣ armi d-nejmeɛ 4 imelyaren u 800. Alors qu'un malade, il doit être pris en charge par le pouvoir. Il n'a pas été pris en charge par l'État algérien, nɛawen-it s leǧwab-nneɣ. Et c'est valable pour tous les malades. Et c'est valable pour igellil. Taddart teḥwaǧ akk imezdaɣ, teḥwaǧ akk arraw-is. Teḥwaǧ akk arraw-is, sans distinction. D acu, ilaq ad tili lxawa. Ad sɛun akk ameslay-nsen. Très bien. Kul yiwen d acu. Ameslay, win yebɣan ad d-yemmeslay, urǧin ẓriɣ di tejmaɛit yiwen kksen-as ameslay. Ttraǧun-t ad iruḥ. Neǧǧa-yawen lehna. Fi laman, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Taggara, ayen ɣer taggara. Taggara, afud igerrzen i taddart-nwen. Ɛiwnet, ttemɛawanet, ɛiwnet les associations, surtout ma tɛawnem les associations, ad refdent, parce que les associations i tt-ixaṣṣan d idrimen. Taddart ma tbedd s la caisse, les associations, les jeunes ad kkren ar lxedma. Sya ar da, ad tɛawnem, ad tawim les matchs, ad tawim les excursions, ad s-txemmem afud, nutni ad qedcen, l'avenir n tmurt d ilmeẓyen. Les associations llan d les jeunes akk i tent-yeṭṭfen, la plupart des associations. Ɛiwnet-tent, anfet-asen ad qedcen, ɛiwnet lxalat-ina. Ɛiwnet-tent ciṭuḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wen ibarek Rebbi. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛruḍa-nwen, ɣef tinebga-nwen, wen ibarek Rebbi. Surtout l'information.